Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Hnoi laengz jeiv nyei fungx norm video faaux naaiv bun taux mienh muoz doic, dongh yiem go yiem fatv, dongh gorngv waac daaih naaic taux yie naaic gaax mbuo mienh nyei hmz hlaax saeng-feix norm zipv naaiv hnangv haaix nor mbenc nor oc. Ih hnoi yie fungx norm video faaux naaiv se janx nyei 6 hlaax saeng-yietv, mbuo mienh nyei 4 hlaax 25 oc. Norm zipv mbuo mienh nyei hmz hlaax saeng-feix, janx nyei 6 hlaax saeng-juov mbenc daaih zipv. Tin-gauv naaiv se mbuo daaih mbenc norm dieh yiem wuov ting liuz dimc jienv hongh siqv, aengx mbenc norm eiv daaih dimc jienv hongh siqv, an jienv biangh, an jienv biouv, an norm hungh loh, an norm wuom-yienv liuz aqv. Wuov deix aqv, muangx jienv naaiv video mingh oc. Liuz fin-gorx da'maanc gorngv muonc nyei bun mienh muoz mbuo lomh nzoih duqv hiuv. Hnangv gorngv mienh muoz doic mbuo muangx liuz gorngv haaix norm dorngx mv bieqc hnyouv nor, aengx gorngv waac daaih buangh yie yietc duqv nyei oc. Nyungc se hnangv nor oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc. Jai naaic mbuo daaih hngaqv muonc daaih oc. Zouv ziangx, mbuo yaac nyanc duqv, mbuo yaac nyanc duqv nyei. Oc, hnangv nor nyungc mbiauz ninh daaih hngaqv muonc, daaih duqv naaic daaih zoux muonc, daaih zouv torng yaac duqv, buov yaac duqv. Ok. Liuz mbenc naaic mbenc ting fai mbenc haaix fai? Mbenc ting oc. Oc, mbuo daaih nyanc duqv. Mbuo jienv daaih mbuo heuc mbuo nyanc ndaangc. Mbuo gorngv zipv, mbuo maaih zipv naaic tin-gauv hungh nor. Mbuo zipv liuz mbuo hungh liuz zuqc nor mbuo daaih nyanc kaav jaax. Mbuo nyanc liuz mbuo daaih nyanc. Mbuo daaih maaih fuqv mbuo gorngv mbenc daaih zipv, gorngv wuov ninh nyei tin-gauv hungh, mbuo ih hnoi mbuo mbenc ziangx mbuo gorngv heuc ziangx. Ih hnoi mbuo mbenc daaih ei Tin-Hungh mbuo gorngv zunh daaih bun mbuo, mbuo fun-faqv naamh nyouz. Yie mbuo zouv zuoqc nzormc zuoqc nzuonx daaih gorngv mbenc nyiemc hnangv gorngv naaic mbuo nyiemc mbuo nyei hungh aqv. Nyiemc diex mbuo, nyiemc mbuo diex, nyiemc mbuo maac. Ih hnoi mbuo nyiemc nzoih ninh mbuo liuz, jiu baav gorngv ninh mbuo yiem liuz bun fuqv bun loqc mbuo. Ih hnoi mbuo orn baaih orn piux nor, orn baaih orn piux bun nzoih. Meih nzuonx yaangh daaih yie mbuo orn baaih orn piux bun nzoih yie mbuo nyei. Gorngv loz-hnoi ziouc gunv ziux goux yie mbuo, zanc gaax heuc ninh hnangv nor ziouc gunv ziux goux mbuo nor, hnangv nor gorngv duqv nzengc lorqc, da'mbuo mienh waac hnangv nor gorngv. Liuz zuqc hnoi yiem, liuz zuqc hnoi heuc ninh cui fuqv cui loqc daaih mbuo ganh gorngv aqv. Liuz zuqc hnoi daaih hnangv nor mbenc jienv daaih duqv lorqc. Daaih buov juqv diuh hung baaix, baaix nzoih baaix nzoih liuz, zorqv naaic juqv diuh hung baaix, souv jienv baaix, juqv baaix, buoqc jienv juqv baaix liuz zipv nzoih liuz, buov cipv jienv liuz duqv nyei. Zuqc hnoi ninh daaih nyanc, zuqc nongc zeiv, zuqc nongc lorqc, zuqc nongc zeiv, zuqc nongc zeiv gorngv, zeiv gorngv zuqc nongc nyei. Mbuo bung zuqc nongc, mbuo gorngv hnangv ninh mbuo dorn gorngv hnangv hiuv duqv liuz, gorngv hiuv duqv norm mengh hoc liuz mbuo zuqc dorn lapv ninh norm mengh hoc hnangv. Mbuo ndingc yie haaix yie guaav fun se mbenc norm fuqv loqc nyei hnangv. Laengz zingh oc, nyei fin-gorngv.